Yaipare ngasi haisat malapam palsa kumsing lising hongga samri kunga kumdoi kumjar teung naba thajan hong naba waxing thagi noma panda korong mit yai paraba laipak pokpa haidan khangraba mangang yuthak mangang laringan ki matamda asing naba agoigi bori lamdam mitei kanglai pumuyun asigi da agoigi lejer ba yagna kumun yirim ba yagna asing naba agoigi lajang tutagi chandarakpa malem tabung panba se het singmo siguna putro kodagi madu chandarakpa mapam salayen sidabana iboto pakhang bada tambirakpa takbirakpa adu hilam likuna to kaitana kumun yirim ba yagna asing naba mitei ama oibagi sabsaba asing ba konseng oina thau thorum arche masi asumna bangthokani bangthokchari sini masi laring tho sanamahi masini imale meren sidebi sarok leima laring tho sanamahi na agogi putoga lo amu losan ba amu thadorok ba amu losan ba thadorok ba adugumba sarok leima imale meren sidebini Taibungu nau na kon bini ana asing naba ngamjaba agogi kumja theung naba thajan hong naba waxing thaji no panba sida ngamjaba asing naba agogi aten port agogi simbi simba na simba aten port lapoi lapang sang thokpa haimaram naiba hekal lekan kan wirna taksabani masini asumna agogi chapsaba sengse mitei bol lamdamgi kanglai pumayon kanglai ba asi kanglai sa ama oina asimba chapsaba si waxing thada pangthokani masi laifamni laifam manga matan se akona masina je akona kanone masi phunga lairu si laitrabadi jumnati phunga laibu jum haine khanglei maramdi lai si arkibati lui haidana lairu haine khanglei lairu hanba lairu hanbi masiniko adungai meeting khoi yoi pan daba yanglo kajeng phabi khoi pan dabi arimaki mamom lainura haidana khangnabi adugumbi lairin bi changkho labi lainura laktagi changkho labi ahel labi adugumbi akogi lairin bi imunu honga chawbi a thakta leringai langhainu haina saw lawn tambi madi ki pokpi haina su khangnabi adugumbi lairin bi ki pokpi hilema jelema hikubi lekub yasna kauna minkai saw lawn tambi adugumbi imunu honga chawbina amalang do lekshin bidur laiba waxing thagi noma panba kumja theunaba thajna hongnaba masida akogi sahi amagi kumamagi lahai kumsing amagi pangthok sabani masini asumna akogi ngamjaba kharadang masi taksaraga chengkatlaga masi akoina thorum thoda se pangthok sabani kuman jining bi bayhangna masini phunga je masumna mai hogani phunga mai ring bai badi yumlingba yumamo lerbadi masi yomdagi yum tarpani yom haidi hakchang kyarki ka taru thoron mapan sinipam samsini pana yom selaga laibu yom haina khangni yomdagi yum tarpani ana sariba yum masi gi manungda phunga larum leitrabadi kampi mai tarang arabi jilai tarakadi saba tumde masi akogi mangan thokte mamaga legani masini ko amam mangan khaiba sanari pose mangan luang kumana du sabi mokong hum leri je masini ko aduna phunga amam thambai basi mitei poilam damgi sabsaba singba kon seng hoina leiba nanong heichaki matamda mapabung salalin sidabana atinga jaipiren sidabana kalagi phankongda phamlerga agogi adugum laba masa korotum loktiba ipu othoba pakhang ba haidana khangda madoi da takbi tamira ba jek salai taret mangang luang kuman angum moirang khangan ba sarala sang them haidan dari ba jek salai taret tamira ba aduga loina mawtigi amung jek salai taret ki dari ba agogi ibropuren jingduna matang amu sari suri oiba aikoida amu chidabiram ba masi agogi mahumagi kumaiji kaiba yabanate masini aduna phunga basi yamna luba phunga laitrabadi jumnati phunga laibu jumaine khangni masini phunga ji agona tawjabani kan sejda sila masina akogi urep mana utaba khangdaba laiti haiba u haji auba haibaji auba khangba ataba purmaksing ji puthopu ngamba puthuiba lilaji sanari badgumba akogi taibung lila je hol lagi hai bagi damakta ukon urep se hun mani
우레키 마팜니시 살라렌 시다바는 마세지다 파마가 레리버니 아팅아 야이피렌 시다바이 비자 아드나 마시 우랩시 하나 혼드라가 좀 사바야디 우랩시 하나 혼라바 마담다 좀 사바 고다바 우랩 혼드나 좀 사바야디 마시니고 우레 혼라가 좀 사바지 마시 분이 아고는 좀 하리지 우레 혼드나 사바 좀지 마시니 좀 나티 틴강기 좀 하네 강리 마시니고 아데 우랩시 마시니 되게 줌락바 라이프험지 그러던 아고나 마시 아고기 실라이 제 우레 빠바 마시 싱머한바 님스나 콤도나 돈바 꼭스나 상태 공 힘하는 강나바드군바 야암나 마티마이 레그라바 자웅 반바시 아니 뭐 말에 홈레 뚱것이 냄저럭 버기 야이 포론 피바 아드군바 마티마이 레그라바 마티마이 제 타버기 넘번 라이버나티 아고기 나무 따봉 미기 레톤 레야이 레양나 타봉 넘번나티 마기 마티마이 제 마시니 아고기 kumamagi ano ba lakpa sahina masida agona agogi phamansi langa thromje pangthokba masini arigi masi sum lakpasina agogi masi agona ima teret ki kubamji mamingje phasana laigre masini ima teret se agogi masida ima lemen sidabini maya de phamisina magi 오이제다 밤이지 누무도다 망더비 마탕 이모누 마탕 레그레 수마는 레이 마테레시 마시 마테레시나 타망 반마시 욕바 탁부 간바시 마사바 부목싱시 빵투에보 마시니고 이마테레스키 고범제 루그라바 아고나 유모마다 마세지다 아고기 이사이 부킨바 자이 킨드라바수 자이 아나 신고 마탕 레그레 마르세지다 아고나 저 saksamnise 작성지 레레 마시 아고기 라렘비니 마시 포글레 라렘비 아콤 라렘비르 수코니 마시니 제 아고기 시니자 부제 시니코 마시 아고기 머닝통 레벨 라이지 마이 통한 레그레 마시 머닝통지 아고기 마시 kumamagi takso tarkati laiktung gana je paktana badini ana soida masigi mafamsina akogi masi akogi masi manai masamdi laibamni masi hobong sak thaba maina khangnei masi hobong je manai masala ne khangnei akogi ngang badu phasidaba minai mafam mai do siniko ana soida aruba soida akogi yamna aruba thabak je akogi jumma panbagi hobong gi sak thabam je sidana trakati atopam pham thaba jati masiniko sumai tokna chumlakpa sini sina akogi garuni bibakani ko bibakaje akogi masijda bibachi watanaba pari akogi pari sarke hai tarakati bibakajda akogi thom toba adugi ko akogi kumamagi bibachi mayeng tatanaba watanaba elakai thoktanaba akoi thom bangthok pai je siniko mathang sidi mai mulame china akogi ningon ka arigi sina akogi 통황len 시다바이도 수마나 라카니 sina akogi pamengi 마시니 sina kanone ningon kaagi akoina masi ningon se phuina bagidamakta ningon yaudabo itaragati ningon kaada thorum bangthokani masi akoina kumja tehong naba thajan hong naba masajida akoina ningon kaagisu sona akoina haile khara athe phambana chingma tharaga khara pangthokani masiniko sumai tawdana akoina thorum je pangthokani